aprender polaco. ¿Y tú? ¿Qué piensas, Moña? ¿Cuál es tu resumen? Ay, pues tú sabes que es difícil resumir en unas palabras toda la aventura con el idioma que uno tiene, especialmente cuando dura tantos años. Pero puedo decir que en Latinoamérica, sin español, cuando tú viajas solo, no es fácil y tienes que dominar por lo menos los aspectos básicos del idioma, como números, frases tipo tengo que irme, ¿dónde está la parada de autobús? Entonces yo, si hubiera ido otra vez, por primera vez, me habría aprendido estas cositas al principio simplemente para facilitarme la vida. Pero la verdad es que la actitud de los latinos, no solo los colombianos, pero creo que todos los latinos lo recompensa todo y incluso sin el idioma podemos sentir una atmósfera, un ambiente muy agradable y disfrutarlo. Claro, no te preocupes sobre el tema de tu aventura, porque tu aventura con el español no termina aún. Entonces para esto hemos empezado esta aventura nosotros de poder conversar en los podcasts. Y aparte de esto, pues también me gustaría explicarle a nuestros oyentes que estas situaciones que no lamentablemente, creo que al final te ayudaron a poder desarrollar tu competencia del español, que esa forma de estar incómoda, de no sentirte parte del grupo y quererte expresar, creo que fue lo que te motivó a aprender el idioma. Entonces, creo que con eso nosotros vamos a poder ayudar. Este es el objetivo del podcast. A partir del día de hoy vamos a crear este tipo de materiales para poder ayudar a nuestros amigos a poder desarrollarse en situaciones diarias, situaciones reales, situaciones que demandan un mínimo conocimiento o el conocimiento básico para poder obtener un buen resultado. Y como en tu caso, que no te cobren de más, por ejemplo, que puede parecer algo muy simple, pero al final una persona puede llevarse una mala experiencia porque en todos lados, en todos los países hay alguien que se quiere aprovechar, ¿no? Entonces, claro que gracias por hoy, chicos. Gracias por su tiempo, por estar pendientes de nosotros. Acompáñenos en nuestras redes sociales, comentándoles también que vamos a abrir una nueva página para que nos puedan seguir. Vamos a estar comentando, vamos a intentar platicar con ustedes, conversar, y claro, son bienvenidos en el momento que quieran compartir micrófono y compartir su cuánto han avanzado su nivel de español en este camino, ¿no? Entonces, para terminar, Moña, te toca despedir el programa. Pues no solo me toca, pero quiero mucho decir gracias a todos por estar hoy con nosotros. La verdad es que me emociona mucho empezar esta aventura y queremos, mejor dicho, mejorarla con Quique y cada vez preparar algo mejor para ustedes. Entonces, yo por mi parte quiero decir que cualquier tipo de comentario, de opinión, siempre pues es bienvenido. Entonces, por favor, comenten, compartan con nosotros cualquier tipo de comentario y pues hasta luego, hasta la próxima. Gracias por su tiempo, chicos, y nos estaremos escuchando y leyendo. Saludos, hasta pronto.